Okay, stop. Ay, so, Okay. Okay, start. Okay. Yan. Tapos, lagay mo sa reverse. reverse. Okay. Ngayon, turn naman sa kanan. Full. Yeah, full turn. Yan. Tapos, okay. Clutch fighting point. Taas mo yung clutch unti-unti. Okay. Gradual. Oh, Ay, namatay. ay sorry, Okay napapindot lang pa. yan, okay lang yan. Okay, start ulit. Ay, Okay, break muna, break. Okay. Okay, start. Start lang. Mm. Clutch down muna. scratch lang po. Start. Okay, go. Yan. Okay, yung clutch gradual para umatras. Taas mo lang ng unti-unti. Yan. O, check sa side mirror ha. Yan, both side. Okay. Galaw pa ng konti. Sige pa, konti pa. Yan, pwede na yan. O, clutch down, brake. Okay, turn naman sa kaliwa. Okay, full. Yan, dapat ito i-practice mo. Okay, full tapos first gear. Okay. Okay, go. Gradual lang sa clutch para hindi mamatay. Yung. Okay, go. O, appeal yan ha. Medyo patas. Yan, balik. 1, 2.